Pada awalnya, di daerah Maros hanya terdapat sebuah kerajaan yang cukup besar bernama Kerajaan Marusu. Dengan batas-batas meliputi bagian selatan berbatasan dengan Kerajaan Gowatalo. Bagian utara berbatasan dengan Binanga Sangkara. Batas Kerajaan Siang. Bagian timur berbatasan dengan daerah pegunungan Lebo, Tangai. Dan pada bagian baratnya berbatasan dengan Talang Batanga atau Selat Makassar. Pada waktu itu, hidup berdampingan dengan damai dengan kerajaan-kerajaan tetangga, seperti Gowa, Bone, Luwu dan lain-lain. Keadaan tersebut berlangsung terus-menerus hingga masuknya intervensi Kompeni Belanda. Seiring kekalahan kerajaan Gowatalo di bawah pemerintahan I Malombasi dengan Matawang Karaeng Bonto Mangape, atau yang lebih dikenal dengan nama Sultan Hasanuddin oleh Kompeni Belanda, di bawah pimpinan Admiral Spelman. Di mana, atas kekalahannya tersebut Sultan Hasanuddin terpaksa menandatangani suatu perjanjian perdamaian pada Tegel tanggal 18 November tahun 1667 yang dinamakan Capayari Bungaya, atau Perjanjian Bungaya, yang terdiri atas beberapa pasal, dan salah satunya mengatakan bahwa negeri-negeri yang telah ditaklukkan oleh Kompeni dan sekutunya harus menjadi tanah milik Kompeni sebagai hak penaklukan. Oleh karena itu, Kerajaan Marusu yang merupakan sekutu dari Gowa yang berhasil ditaklukkan oleh Kerajaan Bone di bawah pimpinan Arung Bake, Arung Apanang dan Arung Bila atas nama Arung Palaka, yang merupakan sekutu dari Kompeni. Lembat Laun mulai dikuasai oleh Kompeni Belanda. Puncaknya terjadi pada awal tahun 1700, tepatnya pada masa pemerintahan Kare Yunusu Sultan Muhammad Yunus Karaeng Marusu VII, di mana pada masa pemerintahan beliau, Marusu tidak lagi menjadi suatu kerajaan yang besar, sebab oleh Belanda, Marusu menjadi daerah jajahan dalam bentuk regencap, di mana Raja Marusu hanyalah merupakan raja tanpa mahkota on throne de Forstin, artinya, walaupun Raja-Raja Marusu berhak mengatur pemerintahannya sendiri dan diangkat sesuai garis keturunan dan secara adat Marusu, namun pengangkatan Raja-Raja itu harus mendapat persetujuan dari pihak Belanda. Selain itu, Kerajaan Marusu yang tadinya cukup luas kini menjadi kerajaan kecil dengan tersisa 36 kampung yang menjadi kekuasaannya. Melihat keadaan yang demikian, Kare Yunusu lalu menyerahkan tahta kepada Lamama dengan Marewa Diwetae Matindru Risamanggi, yang merupakan keturunan dari Imaemuna dalam Marusu, adik kandung dari Karaengta Barasa Sultan Muhammad Ali Raja Marusufi. Ayahanda beliau yang diperistrikan oleh Lapatau Matanatika Sultan Alimuddin Idris Raja Bone Matindru Rinagauleng. Di masa pemerintahan Lamama dengan Marewa ini, beliau berusaha mengajak raja-raja tetangga yang baru berdiri itu untuk membentuk suatu wadah persatuan guna bersama-sama saling bahu-membahu dalam segala hal, terutama dalam rangka mengantisipasi segala macam gangguan intervensi dari pihak-pihak lain, terutama dari pihak Belanda. Pada awalnya, ajakan dari Lamama dengan Marewa ini ditolak oleh raja-raja tetangga, karena menganggap itu adalah akal-akalan Lamama saja untuk menguasai kembali wilayah Marusu yang sudah terpecah-pecah itu. Namun, berkat diplomasi yang baik, akhirnya terbentuklah suatu wadah persatuan yang bernama Todo Lamayari Marusu, persatuan adat 5 kerajaan, terdiri atas Marusu, Simbang, Bontoa, Tanralili, Turikale dan Raya. 1. Kerajaan Marusu. Berdasarkan Lontara Paturioloana Tumarusuka, beliau ini tidak mempunyai keturunan dan nama istrinya juga tidak diketahui. Namun dalam lontara tersebut menyebutkan yang lalu dikawinkan dengan Segaji Gadong yang setelah dewasa naik tahta menjadi Karaeng Marusu II, menggantikan Karaeng tahun 1510 sampai tahun 1546 melakukan ekspansi perluasan wilayah dengan menyerang dan menguasai negeri-negeri sekitarnya. Kerajaan Marusu pun tak luput dari serangan tersebut. Namun,
Dalam serangan pertama tersebut berhasil dibendung oleh laskar-laskar kerajaan Marusu sehingga laskar-laskar Gowa harus pulang dengan tangan hampa. Tetapi, pada serangan berikutnya laskar-laskar Marusu kesulitan untuk membendungnya yang mana pada akhirnya terjadi traktat persahabatan antara Karaeng Luri Pakere Raja Marusu I degen Karaeng Tumaparisi Kalona Raja Gowa IX. Dan semnya saat itulah Marusu menjadi sekutu dan sahabat dari kerajaan Gowa. Namun, pada masa pemerintahan Ima Pasomba dengan Muraga Karaeng Patana Langkana Tumenanga Ribuluduaya Raja Marusu IV, kerajaan Marusu justru mengangkat senjata melawan kerajaan Gowa. Ini dikarenakan ipar beliau Imang Ngayoang Berang Karaeng Pasi Raja Talo III yang memperisterikan adik beliau Ipasi Lemba Tumamaliangari Talo berperang melawan Gowa. Sehingga atas dasar kekeluargaan Ima Pasomba dengan Muraga terpaksa berdiri di pihak Talo. Yang mana pada akhirnya peperangan ini berakhir dengan damai yang melahirkan suatu sumpah mengatakan, Iya namo ampasiwai Gowa Natalo iya morikala dewata. Artinya, barang siapa yang memperselisihkan Gowa dan Talo akan dikutuk oleh Yang Maha Pencipta. Semenjak saat itu tiada lagi peperangan antara Gowa dan Talo. Bahkan timbul tradisi raja-raja Gowa menjadi raja di Gowa dan raja-raja Talo menjadi tumabicara Butari Gowa, Mangkubumi. Sedangkan kerajaan Marusu tetap menjadi sekutu dan sahabat Dokter Gowa yang senantiasa membantu Gowa dalam setiap ekspansi perluasan wilayah yang dilakukan oleh kerajaan Gowa. Kerajaan Tanralili. Tanralili berasal dari kata Tenri dan Lili, yang berarti tak dapat ditundukkan. Dikatakan demikian karena daerah ini terkenal akan wataknya yang keras dan pemberani. Didirikan pertama kali oleh bangsawan Bone bernama Lama Paware dengan Ngirate Batara Tanralili Bulu, Arana Bulu yang merupakan keturunan dari Iapatau Matanatika Sultan Alimuddin Idris Matimruri Naga Uleng Raja Bone ke-16, pada sekitar tahun 1700. Kerajaan Turikale, berdiri pada sekitar tahun 1700 oleh Ima Piare dengan Mangiri putra Raja Gowa Talo Ima Paurangi Karaeng Bodia Sultan Sirajuddin. Dikatakan Turikale orang dekat kerabat dekat, sebab bangsawan yang pertama kali membuka daerah ini adalah putra Raja Gowa sendiri. Namun pendapat kedua mengatakan bahwa penamaan Turikale dikarenakan raja-raja yang memerintah di Turikale menjalin hubungan yang dekat dengan pihak Belanda. Namun pendapat ini banyak mendapat tentangan. Sebab TDK semua raja-raja Turikale yang menjalin hubungan yang dekat dengan Belanda. Dan banyak diantaranya yang sangat anti terhadap Belanda. Kerajaan Simbang. Dikatakan Simbang, batas sebab terletak antara kerajaan Gowa dan Bone. Namun menurut Afahri Makassau dalam bukunya berjudul Kerajaan-Kerajaan di Maros dalam Lintasan, mengatakan bahwa Simbang berasal dari kata sembang, yang artinya menggantungkan di bahu. Dikatakan demikian sebab pada saat Karaeng Amalia Buta pertama kali datang membuka daerah ini, beliau menggantungkan regalia Kalompoang yang dibawanya dari Gowa di bahunya, sehingga rakyat setempat memberinya gelar Karaeng Sembang, yang lalu berubah bunyi menjadi Simbang. Kerajaan ini berdiri pada sekitar awal tahun 1700 oleh Lapa Jonjomi Peta Sanrimana Belo, Karaeng Amalia Butari Marusu yang merupakan bangsawan Gowa Bone, putra dari Lapa Repato Sapewali Sultan Ismail Tumenangangari Somba Opu. 5. Kerajaan Bontoa, berdiri pada tahun 1700 oleh Iman Nyarang seorang bangsawan dari daerah Bangkala, putra dari Ipasairi dengan Mangasi, Karaeng Labua Tali Banangna, Raja Bangkala dari istrinya Idaeng Takamu, Karaeng
Dili, Tangaya, putri dari Limonriwagau Daeng Bonto, Karaeng Lakyung Tuni Palangga Ulawang, Raja Gowa X tahun 1546 sampai tahun 1565. Daerah ini sebelumnya merupakan wilayah yang dikuasai oleh Karaeng Marusu, sebagaimana yang diriwayatkan Pleje A.B. Van de Brood tentang Renci Silsilah Regen Van Bontoa 1928, yang mana beliau meriwayatkan Iman Nyarang sebagai utusan dokter Raja Gowa untuk memperluas wilayah kekuasaan kerajaan Gowa, sehingga Karaeng Marusu mempersilahkan Iman Nyarang membuka daerah baru yang menjadi kekuasaan Gowa. Namun, dalam lontara sejarah, Karaeng Luri Pakere yang ditulis Andi Syahban Masiki 1889 oleh Wecuing Rekpa Ading The Histories of Naros Chronicle, TDK menempatkan Bontoa sebagai wilayah yang dikuasai Marusu. Kerajaan Lau, berdiri pada sekitar tahun 1800 oleh La Abdul Wahab Paglikwe, dengan Mamangung Matinduri Laleng Tedong, putra dari La Mauraga dengan Maliungang, Datu Mario Riwawo, cucu dari Witenri Leleang Sultanah Aisyah, Datu Tanete Pajung Luwu 26, Miangatin Ruri Soreang, diperistrikan oleh La Maliungang Datu Lip Matinduru Sapiri, Pajung Luwu 26.